Assalamualaikum sahabat Renando Official. Sekarang malam apa deh sekarang deh? Sekarang malam Jumat. Sekarang malam Selasa kalau nggak salah. Rabu men. Malam Rabu ya, besok pasar. Nah sekarang sekarang kita akan mencari pusaka yang ada Rian. Dia kehilangan pusaka di sekitaran hutan ini. Kita coba bukan sosial eksperimen, kita coba cari pusaka tersebut dan kita lihat apakah pusaka tersebut masih ada di sini atau tidak ada. Kita cari aja karena di sini hutan. Dingin guys, dingin. Itu apa itu tuh? Tuh. Woi, tekan dulu. Guys, kita sekarang sudah jam 10 malam. Kita cari tahu. Sahabat, kita cari tahu pusaka punya teman kita yang ketinggalan daerah ini. Mudah-mudahan tidak ada apa-apa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terus cepat bewis. Ini udah jam 10 malam teman-teman. Sebentar lagi mau jam 11. Itu ada apa? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ngeblur. Bentar. Energinya sangat negatif banget di sini. Enggak. Sini. Ayo, teman-teman. Tadi saya merasakan merinding dan tadi ada pakai baju hitam, nggak tahu siapa. Tadi di sini nih tuh, di situ tuh tadi tuh. Tadi di situ. Ini senternya nggak terang guys. Bukan buat ganggu. Assalamualaikum. Pak, hati-hati pak. Berikan sholawat ya. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar teman-teman. Astagfirullahaladzim. Kamera juga hampir lewat. Tadi kemana tadi di sini nih. Astagfirullahaladzim. Punten. Kita nggak cari masalah kan sini. Cuman kita mau cari pusaka yang punya Aderian karena hilang. Ayo kita cari. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Teman-teman ikutin. Pak, hati-hati pak. Aduh, astagfirullahaladzim, Pak, enggak apa-apa, Pak. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Pusakanya ini. Jangan pikiran kosong. Jangan sampai pikiran kosong. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pak, hati-hati, Pak. Ini dia pusakanya. Caproknya. Tadi ini pusakanya. Ini pusaka loh buat kaki, buat kapal. Lalu telapak kaki ibu surga. Makanya disebut pusaka kalau saya ya. Ini tadi kehilangan pas tadi kita di sirkuit sekitar jam 4 sore latihan. Alhamdulillah sekarang ketemu. Ini pusakanya buat ngelindungin kaki. Assalamualaikum. Terima kasih di sini. Maaf bila mengganggu. Assalamualaikum teman-teman. Jangan lupa subscribe, like dan komen ya. Ya guys, kalau ada setan black kenapa kepret bae maning lah. Setannya rasa wedi lah. Oh nah, mana pernah pakai mau ngono, ngilang wae lho. Piye iki? Halah. Waduh. Woi, ada siapa itu? Woi, setan belek Woi guys, terima kasih yang buat udah nonton video ini ya. Dan kali ini jangan lupa di subscribe, like, comment, and share, oke? Oke, bye bye, thank you.